Estaba flasheando el check engine. Y aquí en el 4, en el 1 y el 4 hay un misfire. No se ve bien, cilindro 1. Y el carro aquí en el agua. Vamos a ver qué puede hacer. La falla está teniendo en este cilindro y en el 4. Esta bobina comanda la comanda mismo el 1 y el 4 son la misma. Vamos a cambiarlo de posición a ver si cambia. Ahorita se cambió la posición, no tiene que dar en el 1. Vamos a ver. Sí, en el mismo. Es a 0.14.2 ohmios. Ahora la que está dañada, la que está aquí, esto de acá, aquí. Está abierta. Igual 0.14.5. No hay código, el carro está prendido. Aquí no hay misfire. El motor 4.4. Ningún misfire countdown. Nada. Aquí hay una cosa que puede que hay algo aquí que no me gusta, pero el carro el long sí me está entrando aire de más, pero aquí nada más lo tenía limpiado. Ahorita yo en calidad de prueba le pusimos tape ahí todo para arrancarlo, para que no se viera si haya alguna misfire, pero ahí se quedó en el 4, no se mueve. Y ya terminó, se cambió los inyectores.